Amon ti Santa Maria Ilocos Sur kadagiti lugar nga pagturturungan dagiti turista kas kumati simbahan ken sangbay ngemita kayat dapay nga papigsain daytoy babaen ti panangitan dududa kadagiti nainsigudan nga taraon ken produkto. Leta tintay amuan manipod ti panagpasyar ni Dani Antalan. Iti panangipakita iti suporta iti programa ti Department of Tourism wenno DOT, a Philippine Experience Program for Food and Gastronomy Tourism. Insiyang ti LGU Santa Maria ti Salusalo Santa Maria, wagas a panangitandudo kadagiti kangkanen ni Lucano, ken panangbigbig ken mangbibiyag latta kadagiti a tradisyon ken kultura ni Lucano. Impakita ni Mayor Michael Florendo ti programa nga umuna anaaramid ti Santa Maria no di man iti Ilocos Sur. Adapay the Vice Mayor Via Cabatu ang nagturong kadagiti food icons nang dokumento, nang video, nang interview, ken nang raman. Kadagiti na isang sangayan akakanen iti Santa Maria. Datoy apo munang haramidem mi iti Ilime Santa Maria datoy food crawl nga kunada sama-sama salo-salo. Babaen na po ti City po ti nalayng tourism officer yan Sir Mike Escobar. Ingka po insayang kat nga as parte po ti pinang suporta ti DO Culinary po. So in promotion of the apo sa isang sangayan nga makan iti Ilime Santa Maria. So sapay kumata ito yung incoming ramid may mamuan apo iti na dumaduma nga pagilyan entero apo nga Ilocos Sur sa baling nga resyon. Tapos na po may apo daywan dito apo nga naiimas apo makan iti Ilime Santa Maria. Adapay the SBM GM Ancheta agdama committee chair iti Committee on Tourism ken dagiti sangguniang bayan ng Kameng iti Committee on Tourism apakiramanan the SBM Joel Dasargo, SBM Ira Dusono, SBM Joel Dasargo, Ira Dusuno, Darren Guillermo, Alfred Vanyes, Arlon Cerdeña ken Romeo Espiritu. Dagiti apo partners, stakeholders apo iti promote mi apo iti food iti makmakan apo iti Ilime ti Santa Maria. Ket in behalf apo kini Mayor Michael Florendo and together with Vice Mayor Via Cabatu ken dagiti apo kakadwak iti Committee on Tourism apo naglaplapo sana na apo panagyaman kada kami the PIA media vloggers can dagiti from the academy and the CSOs nga kadwami apo nga nagpasyar iti daytoy apo malmalong activities apo iti tourism office kat mangnamnama kayo apo tuloy kadagiti nga programa nga aramin na apo iti tourism office ken iti liderato apo ni Mayor Michael Florendo kat kasta na po nimbag nga malantay amin kat dawaton mi manan iti tulong ken suportayo ay iti sumarsaron tumanan apong activities ti Ilime Santa Maria. God bless apo. Nagbalin ang nabunga ti may siyang aldaw a panang bigbig ken panangitandudo kadagiti idol iti kakanen iti ili. Pakiramanan dagito iti napasyar ti patupat making iti barangay Agagrao Santa Maria ti Jed Jens Delegacies iti nalatak ngayan iti linupak ken lubi-lubi ijay Laslasong Sur ken Poblasyon Sur ken Poblasyon Norte ti Mayas House dagdindinamag nga ayan ti chicken inasal ijay Laslasong Sur ti naimas abasi ni Rosmelin iti Maynganay Norte ti nasarangsang asikat asicharon da Julius ken Rosanda Dandin iti Poblasyon Sur ti Crunchy a Native Lechon, ti Boss Joe, da Jojo Andre Dasargo, ken SBM Joel Dasargo, ijay silag, ni Nana Lourdes Chua, ken iti Republic Bakery, iti Poblasyon Norte, ang nakalukat seafood pie, iti 1953, ni Lani Balneg, amunamon bagoong queen, iti Lingsat, ni Inday de la Cruz, ken ti agdindinamag adudul, iti Maynganay Norte, iti Maynganay Sur ken Barista Coffee ijay susu ti favorite stop dagiti managkape. Karaman iti nasaw nga Salusalo Santa Maria
ket dagiti personalidad iti media, akadim, vloggers ken dagiti kamang iti hotel ken resto group ken iti tourism office iti ili. Nagyaman ni Michael Porrendo, tourism officer iti ili, iti panakimaymaysa iti programa nang ipromote para iti food ken gastronomy tourism iti Santa Maria. Balmalem nga talaga, so uray kanyak, adumat tinaadal ko apo daytoy. Sapay kumataan nga isu daytoy iti maudi, tamok nga noy parang tayo dati kat adumat dagiti magibaga nga kami kumamat. Dahil siguro ti feedback nga may isa nga saganaan tayo. So nga ibagbaki di nag-invite kami nga this is only an initial and hopefully na may kamakamtay pa dito nga tawan nga may nayon pa dagiti ket nga feature alalamin tulat ta titulong yo kakabsat iti media and aminen nga may nakipartisipar itata. Tili a Santa Maria ket maysa nga ili a mabigbigbig kadagiti nalibnos a tourism destinations kas kuma iti UNESCO World Heritage Site wenno ti Santa Maria Church nga iti mabiit ket agbalin payen a Minor Basilica ti agdindinamag a Pinsal Falls ti Mangrove Garden ken tinawatiwat a beach a may bilang a maysa kadagiti kasyatan a pagdigusan dagiti turista iti daytoy nga ili. Dani Antalan, ti Radpas News.